Faatalofa atu, good morning. Greetings and welcome to our worship service this morning. O le taeao ua paia, ua maualuga, auā ua ite le malama mai Saua, ae fotupule le faiva o tama. Ua lologo le nai tea, ua lologo foi le nai ama. A o le fua foi ma le paō e pei o le fetalaiga i le taeao nai le Alataua. E leai se toe faamamali le aso, auā ua tau fai sunui ao o le lagi i le ee pāpāaao mai o le paia o le Ekalesia i Etena fou nei. Paia o le taeao ma le aso, ia o le a nuunuu atu. Ae omaia, o le a tatou tapuai atu i le Atua. O lenei, afai o iā Keriso se tasi, o le tagata fou ia, ua mavae le ola tuai faauta, ua oo mai le ola fou. O lenei sa iā Keriso le Atua, ua faaleleia e ia le lalolagi iā te ia. Ua le taua a latou agasala iā te i latou, ae ua ia tuuina mai le leleiga. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come. The old has gone, the new is here. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation. He reconciled the world through Christ. Let us all invoke the Holy Spirit together. Tatalo faatasi mo le Agaga Paia. We continue to seek newness in this challenging world we abide in, as clearly stated that newness can only be found in you, our God, through Christ. We come before your redemptive power to glorify you in all that we do. Bless us with the newness you provide so we can be more like you. In Jesus we pray. Matou sailia pea o mea fou i lenei lalolagi. Talitonu le agaga o loo taoto i lau afio le fou o loo sailia. Agaga Paia e, pule faasoa i au meaalofa. Ia lautogia lau fanau i le fou o lau afio. Taiala i o matou ola e lagona ai pea le matagofie o le faamoemoe. Ia faatumulia lenei sauniga i ou viiga, ona o Iesu Keriso ua tatalo atu ai nei. Amene, amene. Ia, ae le i faia le pese muamua ma le viiga o le Atua. Ia, God is good. All the time. God is great. Every day. God is beautiful. Tatou atu e feofoofoai le alofa o le Atua, ia ma faafeiloai i le isi ou uso a auauna. Tell them, let them know that God is great and God is good every time. Thank you. Faafetai. Alaala mai lalo le Faapotopotoga. Paia o le taeao ma le aso, ia aua e mamalu ma maualuga le ou le aso. Faatalofa atu ma faafeiloai atu i le Suafa manumalo Iesu Keriso, ia a o le ao o le Ekalesia. Le maualuga o le Ekalesia i Etena fou nei, ia le mea o lo o susu ai le susuga i le Toeaina Ailao ma le Peai ma le faletua ia Doris Tofaeono, ia o lo o feagai ma malologa i lenei vaiseuga o le tausaga. Le mamalu o le aufaigaluega i faifeau ma faletua, le susuga i le faifeau malolo ma le faletua, aufaigaluega aoao ma faletua, tainane lau Afioga i le Tiakono Taitai o le nuu, ia ma lo outou vasega e tua atu i ai le galuega ma le talalelei. Le vaea falaooto ia i le sopo mai o lau Afioga i le Tiakono Toeaina, ia o le Matagaluega ma lou faletua. A o le paia ma le malosi o le nuu, tama ma tina matutua seia oo lava i alo ma fanau iti, a o le mamalu o le atunuu faafogafoga mai ia i luga o upega tafailagi. Malo le taeao manuia, malo foi le lagi e mama. O le viiga i le Atua, ia o le pese 92. Ia, o le maualuga ma le mapuepue o le Atua i lenei taeao, lele ua tala puipui o Lona malumalu paia, ia ulufale Lana fanau tapuai i lenei taeao. Ua logo tino matagi lelei foi i lenei taeao, ia aua le tatou tapuaiga i lenei taeao. A o le ala o le tulai, ia aua galuega masani a tiakono i lea Aso Sa ma lea Aso Sa, ia o le asiasiga lea o le tatou nuu lotu. Faafetai e ala le loto ma le agaga i le Atua i lenei taeao, lea ua tatou fai tapuaiga faatasi ma le susuga i le Tofi i lenei taeao, lau susuga Kelemeke, ia o le alofa lena o le Atua ua aumai ai ma faaleagaga tatou te fai tapuaiga i lenei taeao. Maua foi le fesootaiga ma tatou tama faaleagaga, tatou tama toeaina, aemaise tina toeaina i lenei taeao, ia o lo o momoli mai alofaaga mo le tatou Ekalesia, ia o lo o manuia pea i laua i le alofa o le Atua. Nisi foi o tatou tauaiga sa maua le fesootaiga i lenei taeao, ia e viia pea ma viia le alofa o le Atua, aua o lea ua maua le tala fiafia ua tatou o lo o malolosi uma i tatou i lenei taeao. Nisi foi o tatou tina matutua, nisi foi o tama ua faataotolia i maota ona o tulaga o mai i le tino, ia o lo o faaalia pea le alofa o le Atua o lo o manuia i latou. Ia, nisi foi o le tatou Ekalesia ma tatou nuu lotu, e le i oo atu ai se, pe le i tali mai lau telefoni i lenei taeao, ia ou te talitonu o lo o manuia uma tatou i le alofa o le Atua. Ia, manuia le upu folafola i lenei aso lau susuga Tofi, po o lau susuga Kelemeke, ia manuia le tatou Ekalesia i lenei taeao. Faafetai. Malo faafetai i le galuega sa fitaituga i ai lo outou aiga tiakono, tanoa ma saunoa foi le afioga i le tiakono ia Tiaiu e tusa ma tala o le asiasiga. Viia le Atua o lo o maualuga pea le aoina o le masina i le soifua o tatou matua e ui ina feagai ma malologa, ae pei ona molimau le afioga i le tiakono i lenei taeao e ala i le asiasiga, ia tumatie lava le alofa o le Atua e ala i Lana tausiga. E le gata i lea, o lo o manuia foi tama ma tina matutua o le nuu ma le ekalesia, nisi foi o faataotolia tino ma le malosi e le atoatoa, ia o lo o i ai pea le faasoa a le Atua, ia e le mataoge lea i lo outou malosi e faafouina. E oo lava foi i alo ma fanau, ia matagofie tala o lenei taeao. Tala o le olioli, it is always a joy to know that our church and all of our congregation and family, yeah, is beloved by our Lord and Savior Jesus Christ, and of course, our God Almighty. O le mea lea, omaia, o le a tatou ifo ma tatalo i le Atua. Please join me in prayer. O le a tatou tatalo. Le Atua o le alofa, a o le Atua o le ola, ma le ola e faavavau. Ua taeao manuia, ua taeao maua lou nuu, o lau fanau, o lau ekalesia ma ou tagata, ia i lenei foi ituaso. A o lou aso paia, matou te ulufale, matou te vivii ma tapuai i lau afio e le aunoa, ona o lou alofa, o lou alofa, ua silisili lava lea mo i matou uma. Lagi la matou pese amata o lenei taeao, faafetaia lau afio le Atua tolu tasi paia, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. A o ai matou le Atua alofa e te manatu mai ai, ma e te asiasi mai pea lava mo i matou. Pe a o matou vaai atu i ou lagi ia, o galuega au lava tamatamailima. O le fetu o le la ma le masina ma mea uma o lau foafoaga, na e foafoaina e lou lava mamalu. A o le tagata, na e faia lava i matou, ina ia o matou foliga i lau afio le Atua alofa. Ulufale lou nuu, lotu mai le au faatuatua ma lau ekalesia ma ou tagata, se i ofoina atu la matou taulaga i lau afio. E ala i le sauniga ma le tapuaiga a faia nei. Tama, tunoa lou alofa, mutumutivale lou lava alofa, silisili ese au faiga ma lou matagofie e te faaalia pea i le soifua ma le ola o lau fanau. Tuanai atu lena vaiaso, le tagata ma lana sa taumafai e atinae, totonu o aiga, totonu o fale faigaluega, totonu potu aoga e feagai ma a matou fanau ina ia maua le poto ma le atamai. A o le tapuaiga mau a le aumatutua, tuua o le nuu ma aiga, tapuai tatalo, nonomanu i lau afio ina ia manuia lo matou ulufafo atu ma lo matou toe ulufale mai. Fetaloloai pea le soifua o ou tagata, a o lau fanau i faiva alofi aao lea aso ma lea aso. Lau afio e te alofa lava, e te tausia, e te puipui, e te leoleo i lo matou ola, molimauina foi i lenei taeao. Tala o le olioli, tala o le fiafia, saviligia ai pea la matou faalogo. E leai se faanoanoa e ui i le tele o le faafitauli e afe mai, a o lou alofa Tama, ua autasi ai lo matou ola. Ua saogalemu ma malutia ai lau Ekalesia nei o le Etena Fou, e afua mai i o matou matua, lau auauna toeaina ma le tinā, aemaise o le aiga ma le nofo-alo o lo o feagai ma faigamalologa i lenei vaitau. A o lo o matou fesootai pea, e ui ina taumamao i le tino, ia ae latalata i matou e ala i a matou talosaga. Faafetai i lau tausiga, faafetai i au faamanuiaga, auala eseese mai ua taulimaina e lau fanau, ua lava ma totoe ou lava sosia ma au faamanuiaga eseese, tausia ai lo matou ola i le tino, ia ae silisili lava lo matou ola i la le agaga. Faiva ese lopepe le Atua, tofu le tagata ma lona valaauina. Ae matou te vivii ma faafetai i lau afio, e le mafai ona e tuulafoaiina i matou. E te le tuuna i matou ina ia fano ma pauu atu i faiga ma le suamalie o lenei lalolagi. Ae faafetai tele. Toa lava i lau afio au peau, ia aemaise faigata o lenei lalolagi. Faafetai o lau manuia, au auauna faifeau, taitoalua ma aiga. Auauna aoao, taitoalua ma aiga. O au auauna tiakono ma taitoalua ma aiga. Tama ma tinā matutua o e ua seetuagalu mai le galuega o lo o feagai ma malologa. Ia lea lava matou te molimauina lou alofa e le mavae ae faasafua i lo matou ola. Alo foi ma nai a matou fanau, feagai ma faleaoga, faafetai i le Atua i lau puipuiga. Aua ua tele fanau ua maumau le ola, ona o le agai atu i aoaoga ma le toe foi mai. Ia o lo o malutia lau Ekalesia ma ou tagata. Faafetai i le Atua, pe a matou faalogo i tala ma suiga tetele o lenei lalolagi. Ae viia lau afio, e te limataitai i lo matou ola i le tai ma le uta, le ae ma le ifo, le o atu ma le toe foi mai, le soifua fegasoloai o ou tagata, a o lo o malu pea, tausia pea i matou i lou lava alofa e lautele e loloto ma e maualuga. Faafetai i lenei taeao e ui ina matou le mafuta ma lau auauna toeaina, tinā ma le aiga, ma nisi o lau Ekalesia, feagai ma tiute ma faiva ma galuega o lenei aso. Nisi foi e le o atoatoa le malosi. Talitonu o matou loto, o lo o matou mafuta faatasi e ala i le agaga. Faafetai i lau upu, faafetai i lau Tusi Paia, se taimi matou faalologo a o e fetalai, aoao ai pea lau afio mo i matou. Ma le malamalama i o matou ala. I matou te moomia ai o lau fesoasoani. Ta matou te toomaga atu i ai, ina ia aua ne i solo le falute o lo matou ola faatuatua. Ae ogatotonu ma taele i lau afio taualuga ai le agaga faafetai o lau Ekalesia ma lou nuu, ona o le taulaga ua uma ona e tapenaina mo i matou. Le soifua ofoina mai o lou lava Alo pele o Iesu Keriso, pei foi ona matou i ai i lenei vaitau taua o le leni, mafaufau loloto ai le tagata kerisiano i lou aga atu i puapuaga ma faigata, a o le mamafatu o le sa taua, sa taua o le manumalo. Tama, e le i mafaia e le tuugamau ma le oti ona taofiofi lou lava alofa mo i matou. Tumau i lau afio le viiga, ne i oo i le faavavau, faavavau lava. Le Atua o manu, o le Atua e toamalie ai o matou loto ma manatunatuga uma, a o mafaufauga o matou agaga. Faasifo atu lau Ekalesia, o lau fanau ma ou tagata, oi e a matou te sulufai ai, ua na o lau afio le Atua e ou faamanuiaga. Tatala faitotoa o lagi, liligi faaua mai mo i matou, o lau Ekalesia nei o le Etena fou, e afua mai o matou matua, o tamā ma tinā matutua, e oo lava ia matou fanau iti, ia to ma ligiligi au faamanuiaga mo i matou uma o matou feagai ai ma lau talalelei. Manuia o matou matua o lo o feagai ma malologa, saili le malosi e toe faafouina, ae a le toe faaauauina o le soifua valaauina. Manuia lau aufaigaluega i faifeau ma aoao, taitoalua ma aiga. O poutu o lau galuega e tua i ai le tu i fafo ae silisili le ola faaleagaga, au auauna tiakono. Ia manuia Samoa ua potopoto, matou fai tapuaiga, o e ua asiasi mai, ia i ai au faamanuiaga ma lou toafilemu mo i matou. Manuia alo ma nai a matou fanau, o le lumanai lea o lau Ekalesia ma lau talalelei. Foai le poto ma le atamai, sili le soifua matau i lau afio, o le amataga lea o mea lelei uma. O ai se o moomia lau fesoasoani i so o se vaega o le ola, i le fia ai ma le fia inu, i le leai o ni mea e nonofo ma aumau ma to'a atu i ai, afe ane ai au faamanuiaga Tama, o lau afio e lautele lou alofa. Matou manatua ma le alofa nisi o le aumatutua, o totino o lau Ekalesia e le o mafuta mai ona o galuega ma se faiva. Malaga foi ma le toe foi mai, ia i ai au faamanuiaga. Tino le atoatoa, le malosi le Atua ua taumou atu o le aumatutua, e matou te le faagaloina. Ae lafoai atu i ou lava aao alofa se mataua o lou mana e tafiesea ai mai o le tino, ae faafotu le malosi fou. Faaaoga ai pea lo matou ola ma aso o totoe o le malosi, e tautua ai pea lau afio i so o se ala. Valaau i lau afio i lenei taeao, fuafuaga uma o lau Ekalesia ua faataoto lenei tausaga, ae agai atu i le lumanai. Ia tautai ae lau afio e manuia ai mea matou te faia, aua na ona matou fuafua, a o lau afio lava e manuia ma faataunuu mea uma. Taeao, si o matou atunuu pele o Samoa, Sasae ma Sisifo, le atuvasa Pasefika, le lalolagi aemaise o lenei Malo tele o Amerika, o matou nonofo ma aumau ma atinae ai lau Ekalesia. Tama, tele faafitauli, tele faaosoosoga, tauau ina tafea ai le ola faatuatua. Ae matou te valaau ma tatalo i lau afio, aua ne i e tuulafoaiina i matou. A ia to mai au faamanuiaga matou te tiu ai, laei ai lou nuu ma ou tagata, matou te faamalolosi ai pea mo lau afio mo nei ma a taeao. Le alu o lau talalelei i lenei aso sa, fata faitaulaga e fia Tama, alu ma le mana, lau upu, faalologo foi matou i se taimi o e fetalai, aoao i matou i ala faigofie, tapue ai foi nai a matou fanau, aua o le lumanai lea o lau feau ma lau galuega. O la matou valaau Tama, faatauvaa, vaivai le auauna. A o mea uma ua e silafia o matou loto, faataunuuina mea uma e tusa ma lou lava alofa e silisili ese. A o lo matou toe manao lava, le Alii alofa e, tumu i matou i faaletonu, tumu i matou i sese masala, e augavale lava lagona ma manatu o le tagata e faagalo lau afio i le tele o taimi, ae faia pea o matou loto. Manumalo mai le oti ma le tuugamau, lo matou Atua e, faatuatua pea i ai. Magalo ai i matou uma mai lava i o matou tumuai seia oo i o matou mati'uti'uvae. Faamagalo ma ui magalo ai i matou. Aemaise ia o lenei lalolagi le usiusitai ma le faalologo, tumu i le agasala. A o lou lava alofa, atoatoa ai mea uma i lo matou ola. O lo matou olega lea, faatasi ma tatalo lilo, i loto ma agaga o lau fanau uma i lenei taeao. Matou te ofoina atu ma fataina atu faatasi i lau afio, faia pea i ai lou lava finagalo, ae aua, aua lava e so matou malosi. Ona o Iesu le Alii alofa ua matou ole ma tatalo atu ai. Amene. Ona tatou pese ia le viiga i le Atua, o le pese 71, 71, ia le viiga i le Atua. Ua le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia mo i tatou uma i lenei taeao, silasila ane i le feagaiga fou, Talalelei na faamaumauina e le Evangelia a Ioane, mataupu 15. O le taiala lea o le Tusi Faitau Aso ia le Ekalesia Aoao e maua ai se faasoa faaleagaga mo i tatou uma i lenei taeao. Evangelia a Ioane, mataupu 15, ia amata le faitau mai le fuaiupu e 8 seia oo atu i le fuaiupu e 14. Scripture reading for this morning is from the Gospel of John, chapter 15. We will begin reading responsively from verse 8 to verse 14. Ioane 15, faitauina felafolafoai ma le fuaiupu e 8, ia seia oo atu i le fuaiupu e 14. Faafofoga maia i le Afioga Paia a lo tatou Atua. Let us hear the word of the Lord. E viia lou Tama i lenei mea, pe a outou fua tele mai, ona fai ai lea o outou mo soo. Afai tou te tausia aʻu poloaiga, ona tumau lea o outou i lou alofa, pei ona ou tausia poloaiga a lou Tama, ma ou tumau i lona alofa. 12 e oo atu i le 14. O lau poloaiga lenei, ia outou fealofani, pei ona ou alofa atu ia te outou. E le sili lava le alofa o se tasi i lenei alofa, ia tuuina atu e se tasi lona ola mo ana uo. O au uo outou, pe afai tou te faia mea uma lava ou te fai atu ai ia te outou. By this my Father is glorified, that you bear much fruit, and so prove to be my disciples. As the Father has loved me, so have I loved you. Abide in my love. If you keep my commandments, you will abide in my love, just as I have kept my Father's commandments and abide in his love. These things I have spoken to you, that my joy may be in you, and that your joy may be full. This is my commandment, that you love one another as I have loved you. Greater love has no one than this, that someone lay down his life for his friends. You are my friends if you do what I command you. May the reading of this holy word be music to our ears. Ia mamana pea afioga a lo tatou Atua i la outou faafofoga ma le tatou faalogologo, ia tumau ia te ia lona lava viiga nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia ae le i faia le lauga e toe faafeiloai atu ma toe faatalofa atu i le maualuga o lenei sauniga. Fiafia lava le loto e ui lava o le faamoemoe o le Pulega, ia e ala i le fetaloloai o le aufaigaluega na tausia ou lotu, ia a ua maua ai foi avanoa tatou te mafuta ai, ia ma feiloai ai faale au faatuatua. Fiafiaga o lenei taeao, maua le avanoa e feiloai ai ma si ou tina malolo ia Malu. Sa tausia lo matou nuu ia Manave, penisione ma malolo mai ai, ia ma le tama ua faiilagi le tuligasia, tama ia Tuafono, ia aemaise le tina lea. E tainane foi ia nisi o uo ma aiga ma aumeamamae i totonu o le tatou Ekalesia nei, ia o le Etena Fou. But a short and brief meditation in the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. O le lauga I le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. I have told you this so that my joy may be in you and that your joy may be complete. O le tā matua lenā i lenei taeao. Pei ona aumai e le Tusi Faitau Aso, filifilia ai le fuaiupu e 11, ia e fai ma matua, ou te toe faitauina. Ua ou fai atu nei mea uma ia te outou, ina ia tumau ai lou olioli ia te outou, ia atoatoa foi lo outou olioli. Manatu autu o lo o aumaia e Tusi Faitau Aso. Olioli i le avea ma soo. Joy in discipleship. Olioli i le avea ma soo. Joy in discipleship. John 15, verse 11, is a part of a larger dialogue where Jesus speaks to his disciples about the vine and its branches. This passage emphasizes the importance of remaining in Jesus as branches remain in the vine to bear fruit. Prior to this verse, Jesus spoke about love, obedience, and the joy that comes from abiding in Jesus. The verse mentioned joy. Youth, our young ones, what is joy to you? What is the definition in your own words of the word joy? Three-letter word. Joy. Anyone? Asking the youth and the Sunday school. Oh, happy. Oh, manaia le upu lea. Ah, sa'o lelei teine lea na tali mai. Joy is happy. Joy which Jesus gives so that our joy may be complete. The phrase, e le si fuaitau lenā o lo o i ai le faitauga o le aso. These things I have spoken to you refers to the teachings and commandments Jesus has already given to us. See, we see a direct relationship. O le mea igoa o le sootaga between obedience to Jesus and his words and teachings and the resulting conclusion o le mea igoa o le joy, o le fiafia. Tasi nei o tala e ese le mataina i faamaumauga a le Vagalia a Ioane. O Ioane lava ia e ese foi lana vaaiga e uiga iā Iesu. Fai mai o Iesu o le Aloalii o le Atua Soifua. Taofi Ioane, o le Atua lava ia, o le agai o tupu, o le foafoaga ma le ola uma lava. E talitonu tele Ioane i galuega. Gospel of John refers and emphasizes in actions rather than words. Faataua e Ioane le galue, ae le na o upu ma tala. Faataua foi e Ioane le mea igoa o le sootaga, o le va fesootai, relationship. Fai mai le matua, ua ou fai atu nei mea uma ia te outou, ina ia tumau ai lou olioli ia te outou, ia atoatoa foi lo outou olioli. O le tusi foi lea, ma le mataupu lea o le tusi o Ioane, o lo o tumatie ai le tasi fuaitau ma le fetalaiga a le Alii o Iesu e uiga i le mea igoa o le ofoina atu ai le isi. Self-sacrifice so that may one another live. Silasila foi i le fuaiupu 14. Tasi nei o vaisu o tala a Ioane, Ina ua fetalai atu le alii ma malele ma faapea atu, e le sili lava le alofa o se tasi i lenei alofa o le tala masani. Popular scripture. E le sili lava le alofa o se tasi i lenei alofa, ia tuuina atu e se tasi lona ola mo ana uo. No one than this to lay down one's life for one's friends. O le upu sootaga. Ona tā manatu lea i le auau o lenei taeao. Olioli le avea ma soo, joy in discipleship. O le a sona uiga? What does it really mean? A o le a foi sona aoga? Muamua silasila i le upu olioli. Ia, le ala fesili atu lena i whanau ma tupulaga po o le a le uiga o le mea igoa o le joy. O lo o faaliliuina e le upu Peretania joy. Its Greek translation, chara, meaning joy, not just joy, but a sense of gladness. O lona uiga e sili atu ona loloto ma e maulalo ona aa. O le olioli e leai se mea e gata mai ma e leai se mea na te mafaia ona tafi e sea pe taofiofi foi ae olioli. O fesootaiga e ala i le olioli e le aunoa e leai sona mutaaga. See, when you have joy and when you have gladness in Jesus, nothing can stop you. Olioli aisea? Olioli lea. Olioli le avea ma soo. Ioe, ua talanoa mai Ioane i le mea igoa o le avea ma soo. Le isi lea vaega o le avea o oe ma tatou e fai ma soo. Ia olioli. Be joyful. Be joyful in doing God's work and serving. O fea lava e tuu i ai tatou e le Atua ia outou fiafia. Ia lagona le fiafia e fai ai oe ma a'u ma mea faigaluega a le Atua i so o se taimi. Ae aua le mata. Aua foi le taumafai e faitau po o ai. O le galuega faasoo e le faapena ai. Faia ma le laumata fiafia ma le olioli. Muamua olioli. Lua, fealofani. O le mea igoa o le alo atu, alo mai. Ia ae le o le alo atu ae e le fia alo mai, tulou. Alofa i le tasi e pei ona ou muai alofa atu ia te outou, ioe, e leai lava se isi mea i tala atu. Lua lava mea e faia ai tatou ma avea ai tatou ma soo. Muamua, olioli. Lua, fealofani. Faataua e le alii le olioli o lana ausoo, ma le nonofo fealofani o le tasi soo ma le isi soo. Talanoa lava le alii i le mea igoa o le loto i fale, e le alu atu fua i fafo. Auā a olioli le tasi soo ma fiafia i le isi soo, e iloa mai fua e le lalolagi, you are my disciples. O lona uiga, faataua e le Alii o Iesu le sootaga. E a le sootaga lea? O le sootaga e tatau ona matuā mapo lelei. Tatau ona matuā mafanafana ma mausali le loto i fale ia atoatoa ona lelei. Auā le ausoe, ou te fai atu lava au ia. A lelei le va o le isi soo ma le tasi soo, e manuia le galuega. Pei foi o le tasi tagata lotu i le isi tagata faatuatua. Le isi uso i le tasi tuaoi. Ia aliali ai le olioli le gagana ai Iesu, ia naunau i le fealofani e pei ona aoao mai ai le Alii i ona toe taimi. A o le i alu le Alii i le sataua. To his disciples. Faamata e faigofie le avea ma soo. Ae i ai ona tapu ma ona foi faigata. E moomia le sootaga vavalalata o le soo ma le Alii, ona maua lea o le olioli. Etena fou, a mafai ona o tatou faia le ofoina atu mo isi, tatou te taufai maua meaalofa ia a le Atua o le olioli e faavavau. A oo foi ona tatou olioli, tatou te fealofani fua lava, ona tainu malie lea i faamanuiaga a le Atua e liligi mai mo oe ma au e le aunoa. Etena fou ma le paia o lenei sauniga mamalu, tautala ma le ava, e pei lava foi o lo tatou atunuu o Samoa, ia ma lana aganuu. O le atunuu e mapo ona sootaga, e mafanafana. O le atunuu foi e faamamalu ma puipui i ona sootaga. A ua matua masofa lava ma faaleagaina le tele o sootaga i totonu o aiga. Nuu, malo, e oo lava i le Ekalesia a le Atua, ua tau faatamala le fesootaiga lea. Ua tau faatamala le sootaga taumamao ma le Alii. Ae o le taua lena o lenei taeao, le feau taulogologo o le talalelei, fiafia e latalata i le Alii. Naunau i le mafutaga ma le sootaga ma Iesu, o i ina e maua ai le olioli moni. See, if we abide in Jesus and his teachings and his word, I tell you, you may not have joy only, but gladness. We can find joy in Jesus by abiding in him and allowing his love to dwell in us. When we remain connected to Jesus, we experience his presence, his peace, and his forever joy. We can have a deep and abiding joy that comes from being in relationship with our Savior by staying close to him through prayer, worship, and abide in his word. Lana upu. True joy in Jesus is not dependent on our very own circumstances or external factors. It comes from knowing that we are loved unconditionally by him and that we have a hope and future in Jesus. This joy gives us strength to face the many challenges of life with faith and confidence, knowing that we are never, my friends, know that we are never alone and that Jesus is always with us, guiding, comforting, and sustaining us. A le upu moni e i ai le taimi e alualu ai gase. Me le soifua auauna ma le tautua. E i ai le taimi e alualu ai tausau le musu. Ae a tatou sootai le Atua. Mafuta i le Alii e ala i le tatalo. Latalata i le Alii, ia e maua le olioli. Tena fou, aemaise le fanau faatuatua ma le faafogafoga mai o le mamalu o le atunuu ma le lalolagi, please be close to Jesus. Abide in our Lord through your relationship with him. I oe le Ekalesia, matagofie foi lenei taeao, tatou toe o. Tatou toe o se i toe asiasi o tatou faiva ma tiute faasoo, auā o tatou uma o soo le Alii. Ua valaauina tatou i tofiga eseese e ala i lana Ekalesia. Po o le faifeau, po o le aoao, po o le tiakono, tamā, tinā, tupulaga talavou, ma tatou uma o le au kerisiano, o lau lui ma lau tuualalo, alofa, fealofani, tusa lava po o le a. Ma ia savavali ma lou alii ma le loto faamaualalo. O le soifua auauna, o le soifua e avea ma soo, e lavatia ona sao. Lavatia ona sao. Ma e loto tele ai foi e galue ma le olioli. Iesu lava ia, sa mafanafana lana sootaga ma le Atua lona Tama. E le i taumamao Iesu ma le Atua. Sa ia te ia le mana o lona Tama, le ala mafai ma gafatia lena e le Alii, le mamafatu o le satauro lea ma le matuitui o le oti. Ae le i gata ai le tuugamau. See, the joy of our Lord never stopped at the grave or at the tombstone. E le i gata i le tuugamau ma le oti, na tafa ata o taulelei ma ua lagilagia ata o le taeao o le uluai aso. Ua le o i nei o ia, a ua toe soifua manumalo mai. O atu laia. Now let us go. See, uma na aoao mai le Alii alu le tuugamau, toe tu ona fai mai lea o le Atua. O atu ia. O atu ia e tau atu tala o le olioli, tala o le ola, tala i le Keriso manumalo. O lona alofa ma le olioli e maua mai ia te ia, e le fano ai se tasi e faatuatua, a ia maua e tatou uma le ola e faavavau, faavavau lava. May that joy be with us now and forevermore. Ona o Iesu le Alii alofa. Amene. Ia o le viiga i le Atua, o le a tatou faia le pese e 187, ia ona aoina faatasi ai lea ma le tatou taulaga sene, ia ma lona faapaiaina. Viiga i le Atua, 187. O lau lava afio le Atua e ona faamanuiaga ma tamaoaiga e tele, na e liligi mai aao ma lima o lau fanau o lau Ekalesia ma ou tagata, a lea ua matou toe ofoina atu faatasi ma o matou tagata atoatoa ma le faatuatua ma le faamaoni e faia ai lau galuega ma atinae ai lau Ekalesia i ona vaega uma, silisili lava lo matou ola faaleagaga. Tama, faamanuia i le foai o lou nuu, titi ma faatauvaa e le faatusalia i le foai sili na e faia ina ua e ofoina mai le soifua o lou lava Alo pele ina ia ola ai le lalolagi. O le matou olega lea, faamanuia i lau Ekalesia, faamanuia le matou faiga taulaga, i lou lava Suafa Iesu. Amene. Kuka pea ia i nuua ao le nuu o uso, ae se i ou kapu lalaga le talaetia o le taeao, ae tainane sapati paia o le Atua, tulou, le Atua le Tama le Alo ma le Agaga Sa. Ou te le toe utufia la le matapuna nai le vaivao e pei o le tala i le vaisuli nai Aleipata. Paia o Samoa ua uma ona tatulaga ma faataotooto i ona matapuna, e le toe oo i ai se faamatalaga, aua e le mafai ona toe suia. Ae taotooto ia i faleupolu o tofiga outou paia ma outou mamalu. Afifio mai ma talaaao mai Samoa, o afifio i le Maota ae tainane foi Samoa o lo o faafofoga mai. E avatu ai le faamalo ma le faafetai ina ua outou talaaao mai ua matagofie ai le tapuaiga i lenei taeao. I le mea o lo o susu ai le susuga i le Toeaina ia Laumalepeai Doris Tofaeono. Ia lea e alaalatai mai le susuga i le faifeau malolo penisione ia Tony Gautala, le paia o le aufaigaluega. Paia na o Lietina fou, o lo o mamalu le aitu o le aoa o le tofi i lenei taeao le susuga i le failautusi tusitusi o le Pulega ma le Matagaluega ia Kelemete ma le faletua. Ua avea ma o tatou suli i lenei taeao e osiosi le taulaga i le Atua. A o le agaga o le faafetai e pei ona oo atu. Viia ai le alofa o le Atua, taitai mai lo outou soifua ma so matou ola. Tuanai atu lena vaiaso i feau ma galuega sa feagai ai, auulusisina, feagai ai ma talavai, fanau i aoaoga ma galuega e feagai ai, o lo o alofa mai pea le Atua, taitai mai, pei o le matuamoa na ofoofata'i i lana toloai, pena ona ofoofata'i e le Atua Lona alofa tunoa i lo outou soifua ma lo tatou ola. Ona faapea lea o se faamatalaga, ia mapuage falematu se i ou liliu, e le agatonu le galuega fitaituga i ai le susuga i le faafeagaiga i lenei taeao. O lele ua faaifo le tuamafa sa faaleo, a o lou sa foi na sii, lau ofe sa faatili ma le i'a na e sisi. O Afioga Paia ia a le Atua na e faasegatulauniu ae talatalafulu. Ia lele ua tatou aleaga i lenei taeao, o lufilufi aua le tapuaiga. Fai mai ai upu a le atunuu, ua taape le foea manusina ua to fulu lava le manu ma se agaia ia. Le matagofie o le feau i lenei taeao, ma e moni lava ma faamaoni. Afai tatou te le fealofani, e leai lava se mea tatou te mafaia. Ae afai tatou te fealofani, e lotoloto i ai le alofa ma le fai mea sili. Ia ona ou manatua lava lea o le tala i le taunu atu le patele i le malae vaalele o nofonofo mai le kaposa. Alu atu lea o se patele talatalanoa i le kaposa ma tau faamasani lava i ai. Ia e le fia masani le kaposa. E le fia masani, e le fia. Ia sauni loa la le vaa patele o le alu, fai mai le patele, ia o le a faafefea la ona ta fealofani i le lagi ta te le fealofani i le lalolagi. Ia, le Atua pupule tetele, maua le soifua o lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua. Fai maloloina ai feau ma galuega ua tofia ai lo outou soifua. Utu puupuu mai le Atua Lona Agaga aua lava ana Afioga Paia. Tatou te le o mafuta foi ma matua faaleagaga pei ona silafia, ia o matua o le tatou Pulega. Tatou nonomanu i le Atua, fotu malama tatou e feiloai i se aso muamua i le alofa o le Atua. Faapea loa se faamatalaga le paia e o le aofia, ia, afai e tuua le sauniga, tatou talaaao ia i Falealili. Maota o le galuega, lea ua saunia e le susuga i le faifeau malolo ia Tony Gautala ma le faletua le faifua, ia tatou fealofani ai ma le tofi i lenei taeao. Ia i le agaga ma le faaaloalo, faafetai. Ua oo atu le leo o le Taitaifono e agaia ai foi le alofa o le Atua, aemaise le feagai ai ma le tatou tofi i lenei taeao. Ia, o le a tatou lafolafoga mo lenei taeao aua le tatou va feagai ai ma le tatou tofi, ia aemaise foi o lafolafoga i lenei vaitau. O le tatou taulaga, Aiga Faimeasoo Tofaeono e $300. O le tatou tofi, feagaiga ia Kelemete o lo o tatou mafuta e $200. O le aofaiga o le tatou taulaga e $500. Taulaga a le auleoleo i le aso ananafi, $74. O le tatou va feagai ai ma le tatou tofi i lenei taeao. Tama malolo Tony Nautala e $200, Malaefaosi Oloosa e $50, Maposua Sauvao e $100, Ase Folasa Alitaeao e $100, Poti Mamae e $100, O au nei e tautala atu e $60, Tautai Logoleo e $50, Tuiauto Luavasa e $100, Moamoa Niua Togiola e $50, Aiga Faimeasoo Tofaeono e $100, Toaiva Tuinei e $100, Flora Afusia e $25, Tiaiu Semeatu e $40, Jake Ilalio e $50, Taiaopo Ripley e $100, Pete Solia e $40, Taeaomua Tofaeono e $50, Rose Fuimaono ma le fanau e $100. O le tatou tina malolo Maluapapa Lemalu, $200 faafetai. Gustav Sofia Orchest, $50. Ailao Junior Tofaeono, $50. Victoria Tofaeono, $50. Naomi Faga, $100. Malia Fauatea, $30. Faaopoopo ma le fesoasoani a le tatou Ekalesia mo le tatou tofi i lenei taeao, e $2,000. Ma o le aofaiga o le tou maau ma le minominosia aua le tatou va feagai ma le tatou tofi, $3,845. O le tatou sene, Tama malolo ia Toinautala $100, Naefaosi Oloosa $50, Mapusua Sauvao $50, Asofolasa Aliitaeao $100, Poti Mamae $130, Tautailegoleo $20, Tuiauto Luavasa $40, Moaniua Togiola $20, Aiga Faimeasoo Tofaeono $50, Luatasi Tuitele $20, Toiva Tuinei $20, Tiaiu Simeatu $30, Jake Ilalio $50, Taiaopo Ripley, $40. Pitosolia e $20. Taeaomua Tofaeono, $50. Rose Fuimaono ma le fanau, $40. Falealalofa Fuimaono e $20. Malogoleu $5. Maika Logoleu $5. Liliavanu Luavasa e $5. Malani Luavasa e $5. Manatua le Alii Luavasa e $5. Tatou Tina Malolo ia Maluapapa Lemalu $100. Faafetai. Gustav Sofia Orcus e $50. Sabrina Pulu ma le fanau $30. Ailao Junior Tofaeono e $20. Naomi Faga $20. Lupe Faga e $5. JJ Faga e $5. Aisea Faga e $5. Vaughn $10. Sal Simeatu $5. Vai Simeatu $5. Vasa Simeatu $5. Melody Saleapaga e $20. Faafetai. Malia Fautea $10. Anakin Faagu $10. Tise Faagu $20. Renee Mapusua $100. Tiana Tuiala $10. Faafetai. Misi Manuia $5. AJ Manuia $5. O le tatou tofi o lo o tatou feagai, feagaiga ia Meke Kelemete, $200 mo tatou sene. Faafetai tele. Ma o le aofaiga o le tatou sene i le aso lenei e $1,415. Ia, leai se leo e toe faasilia le agaga o le faafetai ma le faamalo i le tatou nuu aemaise lava nai o tatou tina malolo, faapea foi nai o tatou uso o lo o asiasi mai pea o lo o fesoasoani i le tatou sene aemaise o lafoga i lenei taeao. Faatutumu e le Alii mea ua toesea. Faafetai mo le lima foai. Tatou taulaga, na ona faamanatu atu, o lea ua olioli atu le tatou sa i galuega o le taulaga. O Me, ia, ua oli mai le taulaga o le tatou taulaga tele. Faamalosi le tatou taulaga, nai o tatou aiga matafale, faamalosi mai. Ia, vaai ifo le puletini ina ia faasoa i ai fuafuaga o lenei vaiaso le tatou puletini. Ia, faamuli mai le tatou Ekalesia pe a uma le tatou fuafuaga ma le tatou tofi mo sina 10 minute, e i ai nai mataupu e fia talanoaina pe a uma le tatou faamoemoe ma le tatou tofi. Ia, pau ia o nai mataupu o lenei aso. Ia alofa le Atua faamanuia tele le tatou nuu, tatou matua o lo o toesea, aemaise foi nisi o le tatou nuu o lo o i ai fuafuaga i lenei vaitau. Faamanuia tele le Atua, aemaise o le tatou tofi ua tatou feagai ai, ia i ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Manuia fuafuaga o lenei vaiaso, le ulufale ma le ulufafo. Ae ua malolo atu, faafetai. Talitonu e le toe aloina le ogasami o lea ua uma ona aloina pei ona saunoa ma tulei le Afioga i le Taitaifono, ia aemaise foi le Susuga i le Aoao, le Au Tusitusi a le nuu ma le Ekalesia. Ia, a o le agaga faafetai e faagaeetia foi le lagona i lenei taeao, ia ua avea ala o le faamoemoe o le Pulega ua tatou mafuta ia ma fai tapuaiga faatasi ai. Malo e Tenafou faamalolosi pei ona faalogologo i lenei taeao. Ia, tele ua toesea ona o feau ma tiute ma faiva, ia aemaise foi tina ma tama matutua, ia faataotolia ia putiputi o tofaga ma le falaefu o le tino e le atoatoa ma le malosi. Ia ae viia le Atua i Lana faasoa, ia o lo o manuia ma o lo o faapena ona i ai Lona alofa e le mavae mo le mamalu o le Ekalesia. Malo onosai i lenei taeao, tatou tapuaiga. Faafetai i le aufaipese, malo aufaipese, faafetai i viiviiga o lenei taeao, galuega faa-Asafo. Ia viia le Atua, fai ma taulaga lea, ia mu ma ia sasala lona nanamu, ia e viia ai le Atua. Faamanuia le aufaipese, ia aemaise le faiaoga ma le ofisa. Manuia foi le mamalu o le Ekalesia, faalogologo i lenei taeao, ia, i a outou alofaaga ma lo outou aao ulufia, e le o toe faigofie nei ona aso. Ia, ae faafetai tele le faatoetoe muliola aua le tagata o lo o asiasi mai. E fai foi o le tausiga o fanau ma aiga, ia ae fai foi le galuega a le Atua o lo o outou punonou ai. Leai se upu a lenei faifeau ma lona toalua, pau o lea, tatalo ma tootuli, ia faamanuia le Atua i lo outou soifua galulue. Maua le olioli, maua le alofa, maua le fealofani pei ona toe faamanatu mai ia e le feau o lenei taeao. A o le a tatou mae tasia, pei ona tulei saunoa le tatou Taitaifono ia ma le Ofisa ma le laulau o le Ekalesia. Ia manatua pea ia tatou matua, le susuga i le toeaina ma le tina o feagai ma malologa o le sailiga o le malosi ia i lenei vaitau i a tatou tatalo. Faafetai Tiaiu, afioga i le Tiakono, feagai ma le teuteuina o le malumalu. Ia viia le Atua i lea foi vaega, na outou faiva alofilima i lea Aso Sa ma lea Aso Sa, ia e faamatagofie. Ia e tele se viiga o le Atua ia a outou galuega ia e faifaipea o lea aso ma lea aso. Ia o le a tatou tutulai ia mo le faaiuina o le tatou tapuaiga. O le tatalo faamanuia. May the peace and love of our God the Father, the Son, and of the Holy Spirit be with us and all your children around the world. Ia tumau mai o matou luga, ma luga o lau fanau uma i le lalolagi, le manuia ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o lo matou Alii Faaola o Iesu Keriso, mafutaina pea i matou ma lau lava afio Agaga Paia e, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.